Hic vocabitur quoque votis. Tum aspera saecula mitescent bellis positis, cana Fides et Vesta. Quirinus cum fratre Remo dabunt iura. Dirae portae belli claudentur ferro et arctis compagibus. Impius furor sedens intus super saeva arma et vinctus 100 ahenis nodis post tergum, horridus fremet cruento ore. Ait haec et demittit ab alto genitum Maia, ut terraeque, ut novae arces Carthaginis pateant hospitio Teucris, ne Dido nescia fati arceret finibus. Ille remigio alarum volat per magnum aera, ac citius adstitit oris Libyae, et iam facit iussa, quae Poeni ponunt ferocia corda deo volente. In primis regina accipit quietum animumque benignam mentem in Teucros. At pius Aeneas volvens plurima per noctem, ut primum alma lux data est, constituit exire que explorare novos locos, quaerere quas horas accesserit vento, qui teneant. Nam videt inculta ne homines ne ferae, quae referre exacta sociis. In convexo nemorum, sub cavata rupe occulit classem, clausam circum arboribus atque horrentibus umbris. Ipse comitatus Achate uno graditur, crispans manu bina hastilia lato ferro. Obvia cui media silva mater tulit sese, gerens osque habitum virginis et arma Spartanae virginis, vel qualis Thraissa Harpalyce fatigat equos, quae praevertitur volucrem Hebrum fuga. Namque venatrix suspenderat habilem arcum humeris, de more quae dederat comam ventis diffundere. Nuda genu quae collecta fluentes sinus nodo. Ac prior inquit: Heus, iuvenes, monstrate, si forte vidistis, quam mearum sororum errantem hic succinctam pharetra et tegmine maculosae lyncis, aut prementem cursum spumantis apri clamore. Sic Venus. At contra sic filius Veneris orsus. Nulla tuarum sororum audita, neque visa mihi. O, quam memorem te! Virgo. Namque haud tibi mortalis vultus, nec sonat vox hominem. O dea, certe! An, soror Phoebe, an una sanguinis nympharum? Sis felix, quaecumque, quae leves nostrum laborem, et tandem doceas sub quo caelo, in quibus oris orbis iactemur. Ignarique hominum quae locorum erramus. Acti huc vento et vastis fluctibus. Multa ostia cadet tibi ante aras nostra dextra. Tunc Venus: Equidem haud dignor me tali honore. Est mos Tyriis virginibus gestare pharetram, quae vincire suras alte purpureo cothurno. Vides Punica regna Tyrios et urbem Agenoris, sed fines Libyci, genus intractabile bello. Dido, profecta Tyria urbe, fugiens germanum, regit imperium. Longa est iniuria, longae ambages, sed sequar summa fastigia rerum. Sychaeus erat coniunx huic, ditissimus Phoenicum agri, et dilectus magno amore miserae, cui pater dederat intactam, quae iugarat primis hominibus. Sed germanus Pygmalion immanior scelere ante omnes alios. Habebat regna Tyri, inter quos medius furor venit, ille impius. Atque caecus amore auri, securus amorum germanae, clam superat ferro Sychaeum incautum ante aras, quae diu celavit factum, et malus simulans multa lusit aegram amantem vana spe. Sed imago ipsa inhumati coniugis venit in somnis. Attolens pallida ora miris modis, nudavit crudeles aras, quae pectora traiecta ferro, quae retexit omne caecum scelus domus. Tum suadet celerare fugam quae excedere patria, quae auxilium viae recludit veteres thesaurus tellure, ignotum pondus argenti et auri. Commota his Dido parabat fugamque socios. Conveniunt, quibus errat aut crudele odium tyranni aut acer metus. Corripiunt naves, quae forte parataeque onerant auro, Opes avari Pygmalionis portantur pelago. Femina dux facti. Devenere locos, ubi nunc cernes ingentia moenia, quae surgentem arcem novae Carthaginis, quae mercati solum quantum possent circumdare taurino tergo, Byrsam de nomine facti. Sed qui tandem vos? Aut ab quibus oris venistis? Ve quo tenetis iter? Quaerenti? Talibus ille suspirans, quae trahens vocem a imo pectore: O dea, si repetens pergam ab prima origine, et vacet audire annales nostrorum laborum, vesper ante componet diem Olympo clauso. Tempestas sua forte appulit nos vectos per diversa aequora antiqua Troia, si forte nomen Troiae it per vestras aures. Libycis oris sum pius Aeneas, notus fama super aethera, qui veho cum me classe penates raptos ex hoste, quaero Italiam patriam et genus ab summo Iove. Secutus data fata conscendi Phrygium aequor bis denis navibus. Matre dea, monstrante viam, vix septem convulsae undis, quae eioro supersunt, ipse ignotus egens, pulsus Europa atque Asia, per agro deserta Libyae. Nec Venus passa quaerentem plura sic interfata est medio dolore. Quis es haud, credo, invisus caelestibus carpis vitales auras, qui ad Veneris Tyriam urbem? Perge modo, atque hinc perfer te ad limina reginae. Namque nuntio tibi socios reducesque classem relatam, et actam intutum versis aquilonibus, ni vani parentes docuere augurium frustra. Aspice bis senos Cycnos laetantes agmine, quos ales Iovis lapsa aetherea plaga turbabat aperto caelo. Nunc videntur longo ordine aut capere terras aut despectare iam captas, ut illi reduces ludum stridentibus alis et cinxere polum caetu, quae dedere cantus. Haud aliter quae tuae puppes, quae pubes tuorum aut tenet portum aut subit ostia pleno vello. Perge modo, et qua via ducit te, dirige gressum. Dixit, et avertens refulsit rosea cervice, quae ambrosiae comae spiravere divinum odorem vertice. Vestis defluxit ad imos pedes, et vera dea patuit incessu. Ille, ubi agnovit matrem, secutus est fugientem tali voce: Quid crudelis ludis tu quoque natum toties falsis imaginibus? Cur non datur iungere dextram dextrae ac audire et reddere veras voces? Incusat talibus, quae tendit gressum ad moenia. At Venus sepsit gradientes obscuro aere, et dea fudit circum multo amictu nebulae, ne quis posset cernere eos, neu quis contingere ve molliri moram aut poscere causas veniendi. Ipsa sublimis abit paphum, quae laeta revisit suas sedes, ubi templum illi, quae 100 arae calent Sabaeo turre, quae halent recentibus sertis. Interea corripuere viam, qua semita monstrat, quae iam ascendebant collem, qui plurimus imminet urbi, quae aspectat adversas arces desuper. Aeneas miratur molem quondam Magalia, miratur portas, quae strepitum et strata viarum ardentes Tyrii instant pars ducere muros, quae molliri arcem et subvolvere saxa manibus, pars aptare locum tecto et concludere sulco. Legunt iura, quae magistratus, quae sanctum senatum. Hic alii effodiunt portus, hic alii locant alta fundamenta theatris, quae excidunt immanes columnas rupibus. Alta decora futuri scaenis, labor qualis exercet apes nova aestate per florea rura sub sole, cum educunt adultos foetus gentis, aut cum stipant liquentia mella et distendunt cellas dulci nectare, aut accipiunt onera venientum, aut agmine facto arcent fucos ignavum pecus a praesepibus. Opus fervet, quae fragrantia mella redolent thymo. O fortunati, quorum moenia iam surgunt! Aeneas ait, et suspicit fastigia urbis. Saeptus nebula infert se mirabile dictu per medios, quae miscet viris, neque cernitur ulli. In media urbe fuit locus laetissimus umbra. Quo loco Poeni iactati undis et turbine primum effodere signum, quod regia Iuno monstrarat, caput acris equi. Nam sic gentem fore egregiam bello et facilem victu per saecula. Hic Sidonia Dido condebat ingens templum Iunoni opulentum donis et numine divae, cui aerea limina surgebant gradibus, quae trabes nexae aere. Cardo stridebat ahenis foribus. In hoc loco nova res oblata primum leniit timorem. Hic Aeneas primum ausus sperare salutem et confidere melius afflictis rebus. Namque dum lustrat singula sub ingenti templo, opperiens reginam dum miratur, quae fortuna sit urbi, quae manus artificum inter se, quae laborem operum, videt Iliacas pugnas ex ordine, quae bella iam vulgata fama per totum orbem Atridas, quae Priamum et Achillem saevum ambobus constitit et lacrimans inquit: Quis locus iam, Achate, quae regio in terris non plena nosti laboris? En Priamus? Etiam hic sunt laudi sua praemia, sunt lacrimae rerum, et mortalia tangunt mentem. Solve metus. Haec fama feret aliquam salutem tibi. Sic ait, atque pascit animum inani pictura. Gemens multa, quae humectat vultum largo flumine. Namque videbat uti hac Grai bellantes circum Pergama fugerent Troiana iuventus premeret, hac Phryges cristatus Achillis instaret curru. Nec procul hinc lacrimans agnoscit tentoria Rhesi niveis velis, quae prodita primo somno cruentus Tydides vastabat multa caede, quae avertit ardentes equos in castra, priusquam gustassent pabula Troiae, quae bibissent Xanthum. Alia parte Troilus fugiens armis amissis, infelix puer atque impar congressus Achilli fertur equis, quae resupinus haeret inani curru, tamen tenens lora, quae quae huic cervix, quae comae trahuntur per terram. Et pulvis inscribitur versa hasta. Interea Iliades bassis crinibus ibant ad templum Palladis, non aequae, quae tristes ferebant suppliciter peplum, et tunsae pectora palmis. Diva aversa tenebat oculos fixos solo. Achilles raptaverat Hectora ter circum Iliacos muros, quae vendebat exanimum corpus auro. Tum vero dat ingentem gemitum ab imo pectore. Ut conspexit spolia, ut currus, quae ut corpus ipsum amici, quae Priamum tendentem inermes manus. Agnovit se quoque permixtum Achivis principibus, quae Eoas acies, et arma nigri Memnonis. Penthesileia furens ducit agmina Amazonidum lunatis peltis, quae ardet in mediis milibus, subnectens exsertae mammae aurea cingula bellatrix, quae virgo audet concurrere viris. Concurrere viris.